Мне хотелось бы отметить, что для белорусской партии Беларусь это первый официальный визит приглашения партии солидарности и развития Республики Союза Мьянма. Я благодарна уважаемому господину председателю партии, уважаемому господину за его приглашение и, самое главное, за ту насыщенную программу, которая была организована на очень высоком уровне. ကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းအသီးသီးရဲ့တာဝန်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ဆုံခွင့်ပေးခဲ့ပါတယ် Мы встретились с людьми разных сфер, и я хотела бы отметить каждого. Это встреча и в торгово-промышленной палате, которая состоялась в Ядроне, встреча с министром по делам женщин, а также нам удалось пообщаться со спикерами Верхней и Нижней палаты Республики Союза Мьянма. Мы также много времени уделили обсуждению развития туристической отрасли и встретились с министром по туризму и культуре. ကျွန်တော်ယဉ်ကျေးမှုဝန်ကြီးဌာနကိုလည်းကျွန်တော်တို့တွားရောက်ပြီးတော့ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးနဲ့တွားရောက်ဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ပါတယ် Увидели возможности образовательного процесса Академии образования НИПИДО, а также поделились своим опытом взаимодействия с высшими учебными заведениями нашей страны Республики Беларусь. Мне хотелось бы отметить, каждая встреча, которая была насыщена различными вопросами, подтверждала в очередной раз стремительное желание всех представителей развивать свою страну и максимально налаживать международное взаимодействие, в том числе и с белорусской стороной. Отдельно мне хотелось бы отметить встречу в штаб-квартире партии, которая состоялась в городе Нефтекамск вчера, и мы обсудили не только нашу совместную работу в настоящее время, но и определили перспективы развития двух партий и международного сотрудничества, в том числе по линии молодежи. Вместе с представителями партии Республики Союза Мьянма, партии солидарности и развития, мы определили вопросы, которые должны быть в основе совместного плана работы, а также проведения видеоконференции для планирования следующих мероприятий. И по результатам каждой встречи мы договаривались о максимальном обмене информацией для информирования нашего населения нашей страны о целом политической и экономической ситуации. ဖလှယ်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ပါတယ် information သတင်းချက်လက်ဖလှယ်တွေဆိုရမှာကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးစီးပွားရေးစသဖြင့်ဒီလိုသတင်းချက်လက်တွေကိုတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံပြည်သူများသိရှိအောင်ကျွန်တော်တို့ဖလှယ်ဖို့အတွက်ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့လည်းကျွန်တော်တို့သဘောတူညီမှုတွေရရှိခဲ့ပါတယ် Информационная работа будет по-прежнему являться одной из основных. သတင်းချက်လက်ကဏ္ဍနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိအခြေအနေမှာကျွန်တော်တို့သိပြီးတော့ဒီဆောင်ရွက်ဖို့ဒါပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့ကောင်းတဲ့ဒါ И мне очень бы хотелось отметить большой потенциал, потому что развитие многих направлений, в том числе и туристического направления, действительно заслуживает особого внимания, и мы готовы установить контакты для того, чтобы наши граждане нашей страны, белорусы, также могли спокойно и свободно посещать эту замечательную страну. А также выстроить наиболее конструктивный диалог между городами. И еще раз вернуться к тем меморандумам, которые были ранее подписаны между городом Нефтекамск и городом Минском. တိဆောက်ရေးကျွန်တော်တို့သဘောတူညီချက်ကိစ္စရပ်တစ်ခုကိုလက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့တာရှိပါတယ်ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းကျွန်တော်တို့အသေးစိတ်ဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ပြီးတော့ဒီလိုမျိုးလက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့တဲ့နားလည်မှုစာချုပ်မှာပါအချက်တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးအကောင့်ထဲ
ပေါ်ဆောင်ရွက်ဖို့သဘောတူညီမှုရခဲ့ပါတယ် И мы также еще раз подтверждаем готовность принимать делегации နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာနိုင်ငံကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စီးပွားရေးကိစ္စရပ်များအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကိုလာရောက်ပြီးတော့လေ့လာလို့ရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာကြိုဆိုပြီးတော့သူတို့လာရောက်လေပတ်လို့ရှိရင်လည်းသူတို့စိတ်ဝင်စားတဲ့ကဏ္ဍအလိုက်ကျွန်တော်တို့ကလိုက်လံချိတ်ဆက်ပြသပေးဖို့လည်းကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ပါတယ် Развитию этих контактов также будет способствовать и наша работа с посольствами. ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့စီးပွားရေးဆိုင်ရာကဏ္ဍမှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ contact တွေကိုအပြန်အလှန်ကျွန်တော်တို့လေ့လာခဲ့ပါတယ်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ဒီစီးပွားရေးဆိုင်ရာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုနဲ့တခြားသောကျွန်တော်တို့ကိစ္စရပ်တွေမှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာဘီလာရုစ်ဒါတန်ယုံနောက်တစ်ခါဘီလာရုစ်နိုင်ငံဆိုင်ရာကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာတန်ယုံစသဖြင့်ဒီလိုတန်ယုံနေရာတစ်ဆင့်ပဲကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့ဆက်သွယ်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ပါတယ် Мы еще раз выражаем вам слова благодарности за နောက်တစ်ချိန်စီတော်တို့ကိုကျေးဇူးတင်ကြောင်းကျွန်တော်တို့ထပ်မံပြောကြားလိုပါတယ်စီတော်တို့ကျွန်တော်တို့ကိုနှွေးထွေးပြငါစွာအခမ်းတဲ့အတွက်ပေါ့အပြုသဘောဆောင်တဲ့ဒါဆွေးနွေးမှုတွေအတွက်ပေါ့နောက်တစ်ခါပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့အလားအလာရှိတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ထည့်သွင်းဆွေးနွေးပေးတဲ့အတွက်ပေါ့ကျွန်တော်တို့အလွန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Общий обзор имеется в виду впечатление. Мне хотелось бы, чтобы многие узнали о том, какая красивая страна Мьянма, и, конечно, о том, какие гостеприимные люди живут в этой стране. Но я не сомневаюсь, что наше сотрудничество позволит это сделать нам как можно, наверное, быстрее осуществить эту работу. И впечатление меня, например, самое ကျွန်တော်နေပြောနေကြရှိပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံကိုလာရောက်တိုင်းမှာကျွန်တော်ကဒီလိုမျိုးလူတွေမှာလာအခမ်းအနားတွေနောက်တစ်ခါလူတွေသဘောထားကောင်းမှုတွေကကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းအမှတ်တရဖြစ်စေပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒါမျိုးတွေကိုတွေ့တိုင်းမှာနောက်တစ်ချိန်မှာဒါမြန်မာနိုင်ငံနဲ့နောက်ခါမှာဘလူကန္နာမျိုးတွေမှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မလဲဆိုတဲ့ဒါအတွေ့အကြုံအမြဲတမ်းရနေပါတယ် Спасибо. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်